Lero Osward Jumani uchokera ku Whispers for Mindset Change kuti andale ambiri kuno ku Malawi Alingati Matenda amene amachoka mwa munthu uyu kupita mwa munthu wina. Iwo akunena izi chifukwa kuti nthawi zambiri kuno ku Malawi timadana ndi chipani, timanena kuti chipani ichi ndi choyipa, koma anthu amene ali oyipa kwambiri amakhala anthu andale amene ali mzipanimo. Ndiye molomoti dzidana ndi chipani tidzikhazira pansi kuonetsetsa kuti kodi ku chipaniku wandale ndani amene akumayipitsa kumeneko. Ndipo munthu amene akayipitsa, we should be holding that person accountable. Osamangowalekerera kuti ngati munthu wachoka ku chipani cha DPP kumeneko ataononga tidzingomulola kuti basi achoke apite ku MCP kumeneko akaonongenso, chifukwa kuti sitikuthana ndi matenda koma tikuthana ndi munthu. Ndi chimodzimodzi munthu akadwala malungo sitimapangitsa kuti munthu uja amwalire, iya timampatsala kuti munthu uja achire matenda aja atheredwe. Ndi chimodzimodzinso kuno Malawi Osward Jumani kunena kuti nthawi yakwana tsopano yoti Malawi tidzionetsetsa kuti kodi anthu athu andale akupanga chani kwenikweni, kodi tidzingolola anthu ena ake kuti adzingodumpha zipani teyowa atchula mayina modiyo imeneyi. tite tikhale limodzi kuti timve kuti abambo Osward Jumani kuchokera ku Whispers for Mindset Change akuti bwanji pa nkhani ya accountability of our politicians here in Malawi. Yeah, makoti samene amawakakamiza anthu kuti apange ma-agreement. Makoti amadzangoyitanitsa ngati panali agreement pa nthawi imene munkapanga business ina iliyonse. Remember, kugwirizana kwa zipani kuja it called a business nayonso. That is business. Business is anything that it is happening between two parties. Leti mgwirizana uja, it's a business. Business student house kuti kugula ndi kugulitsa. Understanding yathu when it comes to maudi business, pazikhala kuti pali a vast understanding in that field, to the extent whereby someone will ask himself why people they use a phrase, why people they use these words of mind your own business. So when we're saying mind your own business, we're referring to say tikufuna kutanthauza kuti hamwene tangolongosolaneza kumbali yanu. So chilichonse chimene munthu chimampatsa kutanganika chikutanthauza business. Nde zisakutanganiseni zainezi, tanganidwa ndi mavuto anu nanonso, tanganidwa ndi zinthu zimene zikupindulireni. So mind your own business. So when we're talking of business, we should have a vast understanding in that field. Nde chifukwa kuti ngakhale migwirizano ija, it's a business. Kucheza paku, it's a business. Chifukwa chani, in the end timafuna tidziwe kuti ndimapindula chani kodi mukucheza kwa ino ndine, ndimapindula chani kupezeka kwanga kwa Whispers of the Stranger. So ngati pali chimene ndimapindula, it means pali chimene ndimapanga invest. So I'm investing my time, I'm investing that 15 rand you're investing, I'm investing a lot of things. Ndekuti pamene ndikupanga invest zonsezi pa Whispers of the Stranger, ndikupanga business. At the end of the day, ndayenera kudzifunsa ndekha ndimapindula chani. So ningatona kuti pamene tikupanga ma agreements athu, that is a business. The akoti adzangofunsa kuti pamene munkapangana business imeneyi panali agreement iliyonse imene munayikirana. Ngati ilipo, akoti amafuna kuti mwawerengera agreement ija kapena mwapatsa awerenge. Then ngati pali mafunso akufunsana kuchokera mu agreement imene munapangana ichi. If there is a breach of conduct, adzakuwuzani kuti one party breached that agreement munapanga breach. Breaching ndekuti wina ake anaononga mapangano omwe analipo kapena amene anayikidwa pakati panu maka posatsatira zomwe zimayenera kuti zizitsatidwa kapoti zitsatidwe. So koma akoti sangana kuti chipani ndi chipani ngati akufuna kuti agwirire ntchito limodzi ndikuti pakhale mgwirizano osayinirana. Ayi, chifukwa chimene anthu amafuna kuti pakhale mgwirizano osayinirana ndi kachikakamizo kofuna to maintain discipline yonena kuti mapangano adzilemekezedwa. And kuti pakhale umboni kuti padali pangano limafuna kuti panganolo lichite khala lolembedwa. And zimene zimukazimva ineyo akanirefa ku buku ngati la Korani mu chapter number 2 kumene Mulungu
akuaphunzitsa asilamu kunena kuti pakakhala mgwirizano wa ngongole pakati pa inu anthu awiri papezeke wachitatu akhale olembera zimenezozo musangobwerekana ndalama kuseri okay chabwino ndibweretsa mawa oyera khawuti ndi 10 kwacha oyera khawuti ndi 100 kwacha akuti ngongole iliyonse mukamapangirana pangano lililonse mukamayikirana pakhale wachitatu oti alembere zimenezo ndipo ngati akupangiranawo ndi azimayi mboni zikhale ziwiri kapena zitatu you can see that thing kuti azibambo mungathe kupanga business anthu awiri wachitatu akhale wolembera mapangano anu koma ngati business apanga ndi azimayi kapena zibambo ndi zimayi kumbali ya zibambo kukhale mboni kumbali ya zimayi kukhale mboni mwina more than 2 takhala awiri atatu anayi kupita kutsogolo so you can see kufunikira kolichotsa pangano from kungolilankhulana palilime kufika polemba chifukwa chani munthu angathe kuyiwala zimene analonjeza munthu angathe kudzakana kuti sanalonjeze munthu angathe kudzasintha kunena zina osakhala zimene analonjeza so apapa ndi pamene pakufunikira kuti zilembedwe so automatically ngakhale khoti silikakamiza zakuti mudzitero mudzapeza kuti pofuna kuti point ikadzafika wina adzaoneke kuti ali smart automatically ndi kuti kusayinirana mapangano kukubwera kukhala obligation something compulsory china chake chokakamizika choyenera kuti chichitike mapangano asangokhala palilime tizisayinirana mapangano amene anthu andale amapanga nkusapangidwa fulfilled ndi chifukwa choti kuti akamalankhula pa msonkhano wa ndale uja zino zamangobwebwetuka koma ifeyo ovota sitimanena kuti mwatero sayinani apa izi ndi zimene zimafunika kuti makamaka makhansala athu ma MP athu nthawi imene akubweretsa manifesto yawo ndi kumabwebwetuka m'misonkhano ifeyo anthu iwo achiti we should hold them account kuti takubwerani apa ife ndi anthu amene tachoka mu constituency yanu ino zimene mulankhula m'misonkhano zija tizilembe apa tisayinirane ifeyo anthu amudzi muno tisankha munthu mmodzi amene atakhale chairman wathu wotitsogolera inu ya MP musayina uku mafumu asayina pa masignature ifeyo anthu tisayina apa mukadzawina wa MP osapanga izi we drag you to court izi ndi zimene sono anthu amayenera kuti ayambe kuchita ndi ma MP yawo izi ndi zimene anthu amayenera kuchita ndi makhansala awo ndi adindo adi samiti kumusankha udindo sitimangoyena mangokhala pa msonkhano paje muombera m'manja no this is why anthu aja kuti tatengera ku court tikauza anatilonjeza zati manga chakuti they can simply and easily say kuti ine sindikulidziwa tsiku pamene ndinawalonjeza uli mutenga kilipi kamutenga ma VN zibe ntchito as long if it was not signed ma agreements amenewo munthu ali ndi ufulu owakana okay ndiye mwandifunsafunsulana apa kuti ndiye makhoti amati chani pa ma agreement omwe ali mu topic yathuyi ndingathaona chocho kuti khoti limadziwa kuti kunjaku kuli milandu yambirimbiri ma millions ya milandu pafupifupi paliponse pamene pali anthu awiri ngakhale munthu ali yekha ndi zinyama zokha zimene zilibe milandu kunjaku mkango ngatha choka ntchito bwera mudzimu kodi anthu 60 ulibe mulandu simudzamva kuti ndi awupanga chani ngati atakwanitsa ku game reserve aja kapena national park aja a wildlife aja ngati angaugwire kukauponyaso ku nkhalango yomwe umayenera kuti uzikhala utenga kawika kumene kucha kuwombera kuja kaona kuti sizitheka kuti angousaka koma cholinga sichikhala kuti awombere mkangoja awuphe chilibe mulandu chimenechi ndi chinyama koma pamene pakupezeka munthu mmodzi papezeka anthu awiri mudzoti pamene pali milandu so akhoti amadziwa kuti kunjako kuli milandu koma mulandu uliwonse umasanduka mulandu ukafika ku khoti potsatira ndondomeko ndi chani munthu yo wamangidwa ndi apolisi amtengera ku khoti kapena munthu yo wakasumiridwa ku khoti otherwise ngati zinthu ziwiri zipalibe akhoti samapeza mulandu olo zimene adzimva kuti zikubwebwetuka chanchani akhoti pabe chipinangano kuti iwe uli ndi mulandu ndi nzako bwanji unamulonjeza sukukwaniritsa kumachita kuti amene analonjezedwayo sakukasoma ku khoti kapena kukadandaula ku khoti kapena ku polisi so mupeza kuti akhoti sitingane kuti iwo amati chakuti pakhoza kukhala povuta so migwirizano imene ichiraja ndiona kuti those are agreements and zikaphwanyidwa ma agreements akaphwanyidwa who is responsible ndi amene waona kuti walakwiridwa uja chifukwa ngati simunakwanitse lonjezo langa laini kati okay ife ya Malawi anthu andale sakutikwaniritsa malonjezo amene amatilonjeza kuti tinamba tatengerapo ku court chifukwa sanatikwaniritsa malonjezo athu mupeza kuti ayi what do we do tikhoza kuthana ndi DPP koma ndikutenga nyasi zomwe za ku DPP zo ndikuzibwesa ku MCP ndikumapitiriza kugwira nazo ntchito then you can ask yourself kodi chinatipangitsa kuti tisinthe boma ndi chani it means tinasintha government
because anthu amene amapanga run government mu nthawi imeneyoyo ndi amene sitinkagwirizana nawo. DPP ndi chipani, MCP ndi chipani, UDF ndi chipani. When we want to get rid of this, timadana ndi chipani, timadana ndi anthu amene ali mchipani kufuna amene amasokoneza zinthu. If you may, mutati mwina panepo anthu tidzikhala ndi understanding. Panopo munthu atanoti ndimadana ndi DPP ndoti munthu wake sukugwira. Fa DPP ndi chipani, DPP ngati khanga thupi la munthu. It is the body. Likagwidwa ndi matenda, what do we do? Stimadula mutu. Matenda, we don't deal with the patient. We deal with matenda amene ali mwa patient. Palibe amene ule manoti ma patient wose amene apezeka ndi COVID-19 tofuna tithane nawo. No. Nkhondo imakhala yofuna kuthana ndi COVID-19. Osakhala kuthana ndi anthu amene apezeka ndi COVID-19. Ayi. So, mupeza kuti DPP, UDF and MCP ningopeka chitsanzo. Ndi thupi. Thupi mo ndi mene muli matenda. Matenda ndi ndani? Ma politicians. Amene ali mchipani mo ndi matenda. So when we getting rid of timakadi, we are getting rid of matenda awawa. So the moment tikutenga matenda aja, matenda awo tingukwachotsa thupi ili, ndikwalowetsa thupi la munthu wina. Awa adwala COVID akumwalira. Ndi kuchotsamo COVID uja, ndikamuyika sono thupi la munthu amene ali wabwinobwino. Uyu sakuoneka kuti afaso kuchosaso COVID uja amene muja kumulowetsa sono thupi la munthu. Kuti pane papa mukuthana ndi COVID kapena mukuthana ndi anthu. Mupeza kuti mukuthana ndi anthu. Nthenda pakati pano sichoka. This is the moment ndifuna ndingokupatsani imene I'm teaching. Amene zikumukhalira bwino, wina zikunyung'unya, whatever. But chiti ya mphunzitsi ndikulamphula amene zilili. The moment ifeyo Anthu Andale, achina Kenny Nsonda, achina Oladi Musa, achina Big Joe, onse anthu ngati they walked away from DPP for the anthu awa. Anali matenda amene anapangitsa kuti DPP idzidwala, DPP iwole mpaka na anthu ayichokere DPP. So the moment tikutenga anthu amene ankawoletsa DPP ndibwetsa ku MCP, it is because ife amene tinkatsogoledwa ndi DPP pa nthawi imeneyoyo, we are failing to hold them accountable pa zomwe anasokoneza. So olwakhoti adziona kuti ifeyo tikupulikira. Sangano kodi maisa anthu awana akulonjezani ndesana kwaniritse malo momwe wazenga mulandu ndi mmene mukungowasintha malo ukachimwira. Malo momwe wazenga milandu mukungosintha malo kwasintha malo ochimwira. Amachimwa ali ku Blantyre mufuna adzika chimwira ku Nzuzu. Amachimwira ku Mulanje basi mafuna kuti adzika chimwira ku Zomba. So mungathekona, this is what we're doing. Ifeyo amene timalonjezedwa timalephera kwazenga milandu anthu amene anatilonjeza m'malo mwake timango kwasintha malo ochimwira. Ndikumapitiriza kumalonjezedwa kena Andale sakwanitsa malonjezo awo, Andale samalangwanisa malonjezo no. Timapitiriza kumanda pampa kuti a greatest weapon that an oppressor will use is the kind of mindset that you got. Your mindset. So meaning to say, Akari Nsonda ku MCP aoneke ngati yani ngelo. Yoipa ndi DPP koma Akari Nsonda nali abwino. Yoipa ndi DPP koma Oladi Musa nali munthu wabwino. Yoipa ndi DPP koma Big Joe nali munthu wabwino. China bwanji. DPP ndi chitupi chiudu. Chiudu chimakapezeka mwe chimakapezeka kwa chifukwa cha engine. Maudu onse amene alibe ma engine mukaona anakhala pakhomo. Chimampangitsa udu kuti lero mukaione kulilongwe, mawu mukaione ku Nzuzu, mukaione kuti ku Blantyre ndifoti muli engine ikuyenda engine. Nde mukuchotsa engine yowola kuyika muudu yabwino. Koma mbekeza kuti tani gamoro yende ikhala yabwino. Engine ili yowola. So these are the things. As a mechanic angathe kuona kuti engine yetu ndiyowola. Koma ngati inu azini yake mukufuna kuti mechanic angokuchotserani engine muudu iyo akuyikeni muudu iyi koma mukudziwa kuti engine ndiyowola. Mechanic atani. As a mechanic amaziona gamoro zambiri kunja kuzikuyenda mama zoti zokhosomwa zili ndi matenda. Koma ngati azini yake gamoro sanazitengere ku garage apanga bwanji. Majaji amadziwa kuti kunja kuli milandu yambirimbiri imene ilipo koma anthu simaitengera ku court. Ndi majaji azipanga chani. Majaji amadziwa kuti makhoti amadziwa kuti kunjaku Anthu Andale akwanamiza anthu zinthu zambirimbiri koma ma citizens amalephera holding accountable ma politicians kwapititsa ku court. Mufuna majaji atani.
majaji sasuma milandu, majaji amaweruza milandu. Ndiye mufunso lanuli ndangopelekera zitsanzozi mwina zinazi out of subject koma mwina ndi zimene anthu mamva bwino tikagwiritsa ntchito zitsanzo ngati zimene zizi, koma sometimes zimakhala zoti si bwino kwenikweni, koma popeza ndi zimene zimakuthandizani kuti mumve mwansanga ndi timazitumikirabe kuti majaji satsekula mulandu mapititsira iwaja kwawo ndi kuweruza. Ndi mapangano awo ngati alipo then aphwanyidwa, amene akuona kuti sanakwaniritsidwe pangano limene anayikirana ndi mnzake, him or her, she or he is responsible of dragging one to court for failing to fulfill those agreements. Koma ngati aini ake amene munalonjezedwa mukuoneka kuti mulibe nazo vuto, then court litani, regardless kuti zilipo zimene zozo zachikhalire ndipo aliyense akudziwa kuti zilipo, koma mudzapeza kuti ngati anthu sadzabwera kutengera milandu iyi ku khoti, akhoti sadzayitenga ngati ndi milandu, idzasanduka milandu pokhapokha amene akuoneka kuti wachimwiridwa apita akasume. Ndichifukwa tisanayambe kunena kuti makhoti amatipondereza kapena sitipamapatsidwa chilungamo, ifeyo tidzizifunsanso mumbali ina ndi njira yanji imene timatsata pofuna kupeza chilungamo chathu, kapena tikamati Andale samati kwaniritsira malonjezo awo timatsata njira yanji pamene tikufuna kuti Andale adzikwaniritsa malonjezo awo. Mupeza kuti palibe chimene ife timatsata kapena chimene timapanga to drag the politicians into court, kapena holding them accountable for them to fulfill their promises. A reason why ifeyo timangokachotsa malo ochimwira ndi we continuously blaming and condemning political parties, forgetting that we are keeping the same criminals amene amapanga commit crimes ali mchipanichi, sono ali mchipanichi ichi. Ndiye mukuyembekeza kuti chipani ichi chidzakwaniritsa malonjezo. Ngati chimakwaniritsa malonjezo ndi chipani ngati ndi ma politicians. And if you are to look at yourself, mwasinthapo chani pa nkhani ya ma politicians? You got the same recycled politicians from 1994 and you're expecting to see a changed government in 2024. That is a dream. 30 years down the line, you're still using the same politicians in your governments and you're expecting a change. So the moment you are failing to hold accountable your politicians, ichocho ndi chida chimene ma politicians they will use to oppress you time and again. Ndikugaza kuti nditayankha kusira pamenepo ndikathoka kuti ndayankha, koma ngati ndikusowekerabe kuyankha munjira ina, then I'm all available. You can pose another question and I'll take it from there. Thank you.